Magda ta phenav te smisul tume o Del, ai te jutil tume o Del. Si ma yek important kadalestar info. Ai manglemas tume chavore, romale, jutin ma varesar ande kado barim te birina, te thaj luin te resel ka mai but jene. Ma nai lumnia, shavale, haif ai phabuvav kade ande moro chachmo. Mangama tumende shavore, romale, iertin ke phenav shavore. Keren thaj len te aresel kado info ka mai but jene. Ai mangav tume anda sa moro ilo, romale, te keren kada buchi, te jutin ma. Shavore kai san mai terne, manglemas tume te keren varesar te resel kal rom le mai phure, kal pastorure te resel, kal khangereange rom te resel. Na daran ke chi kera me vareso te meskeriv, te xav ma varekas. Na. Sa chi del ma na kodo. Ai vi le romenge, le phralenge kai san andal thema, al pastorure, al servitore, le manush andal khangerea kai. Mangav tume te ashunen ke desa, desa important jela, chaches phenav, so giniv ke ande moro traio chi phendem. Ai pachan ma ke pharo mange, kate shpita vav, chi xovav tume. Ke de peinlich mange, hai de pharo mange. Haif phabuvav kade ande moro chachmo, vor ke kai nai ma chachmo phenas kadea. Ai mangas te birina te keren thaj len vi ka rom o, sar bushol kodo rom? Rom ka Kanada duma. O Aladin, amaro rom, te ashunel vi vo, o Aladin anda England, hai o mai si les phral o Roger, vi vo te ashunel, hai o Piotrek, hai o Sali, shavore kodola. O Manix, te smisul tu o Del, Manix, ai sa l phralen kai san andal thema, te birina keren thaj len, var ashunen, si ma baro, baro info te phenav tumenge, pelim chaches ande baro baio, so ande moro traio, inke kasava tr jela. Nazma, ai te firil o Del savoren. O Fardi o phral, te smisul tu o Del, Fardi. No mai jukuras panj-shov jene te aven opre, ai. Pachan ma ke vi pharo mange, laja mange, me chi uziv kacha jel ande jeli le romane, egal soske spravi si ma, pal shave, pal sheya, pal so thona pe mande, xale pe man sa moro phral, le shavore, le rom, le rom, bigdata pe kedi me thonas ma pe kado. Chan furchidem le palpale pe kada jela, na ke un interesant mange. Mange si jela ke janav ke o Del so janel, ai me so janav ande moro ilo, ai me chi rodav pravda, moro te arakhav, var te rodav. Mangav tume shavore le pite te keren thaj len, ai te si tumare dadal mai phure pasha tumende, te ashunen vi l phral povestvalen. Joshka phrala, mangav tu te si cho dad, moro phrala te si cho dad, te phenes te ashunel. Phrala andal thema kai san. Mangama tumende zurales, phralale. Ai giniv ke lam akana. Batulia, te smisul tu o Del, ai te sel shave l Batuliaske pite, mangama tumende te ashunel tumaro dad o phuro o Batulia, te sel Lashoske shave o phral te ashunel o Lasho, Marek anda sumna kuno foro, phen te si cho dad o phral te ashunel cho dad. Le shave le Toneske te si san shavore le o phral, mangama tumende te ashunel o Toni. O Tsigno te ashunel, o Juntek, o Lats andal Bologoni, o phuro Lats, o Fardi. Nais tumenge, moro njamuri anda Shvedo te ashunen, le rom anda Polska. No, tlumachiv tumenge xanci divano, phralale, sostar phenem kada important, kado video. Jimmy, mangama tute te ashunel o Batulia cho dad. Kolja, te birisa te ašunel čo dad, če kak, mangav ma tute, phrala. Ai mangasal žinen te aven opral, vi tu, pastor Stevo, mangav ma tute, ke akana vi kadea sas te kerav tute telefono. Ai mothav tumenge hanci divano so žal pe. Sar mai but pastorure te aven opre, te na ginen ke kerame katka kris, kerame džela. Ali phenav tumenge akana hanci divano so žal pe, romale, o Ricardo phral, muro vero. Dikhlen kadala dui trin džes so žal, šavale, so si, so kerdžol pe, pelem ande jek baro problemo, ande jek baro bajo, pelem. Te de anda Gorč, šanav kaj te da muro šoro, ai sar te anklja me avri la vorbasa, phenav tumenge sostar akana. Sar phenen von, politika kerav, phenav tumenge vi sostar kerav koda politika. Ke lav ma sam ande vorba rajkane, sar te phenav, te na dukhavav le romen, te na dav polaža varekas, te na rimov, te na stramiv. Či te na došarav varekaj le manušen, ande kodo kaj lav ma sama, musaj kadea te dav duma, na sar von phenen diplomatične, politične, diplomatič musaj te dav duma, sostar, ke me sim pastoro, servitoro, manuš khangerjako Devlesko. Ai na ke aver po video kado, lav ma sama la vorbasa, koliv hanci la vorbasa te na rimov, von kamen te sikaven kadea džala politika, no te del o Del vi von te sičhon kadea politika, šaj den duma vi von sa kadea. Avila pe mande, romale, jek baro bajo, te na ginen ke akana kamav te čačarav me kado bajo sar si sar naj, kamav fer te sikavav tumenge ke me anda kado bajo čačes korkoro či birisarav te ankljav, ke zumavav sakonea dželasa so birisarav, dželi kaj tume dikhlen, mangav jertimo, naj mišto, ai me žanglem ke naj mišto te mangav o jertimo, anda kodo phendem ke či mangav, ke phende mange von maj anglal so mangen te keren mange. Dav alove, naj mišto, ke anda kodo dav ke sim o došalo. Phandavav o divano sar maj fugo, došalo sim anda kodo ke tradem leske romen. Mangava am pe čhala, naj mišto ke mangav am pe čhala ke me kerdem e kris. Phenava o čačimo ke muro šav či hamisaila ka rom, musaj te phenav akana, sori, o rom hamisaila ka muro šav, naj mišto. Phendem ke o rom ande agažes pesa, boldinisaile džala ke muro šav ande agažes pesa. No, i tak dalje, i tak dalje, sar phenel o Poljako, či bučarav tumenge but, ali arav me ke kate trubul te kerav stop, pastor Stevo, ai sa l pastoronge phenav ersmal, ai vi amare kristianonge, ai le romenge anda Njamco. O Del te sfintsol tu, Ricardo Bentley. Sosa trubul te kerav stop, trubul hanci te terdžuvav, phenav tumenge sostar, ke prea baro skandalo avilo pe mande, muro phral, sar servitoro, sar pastoro, naj kate sar dad, ai kumpanja, ai rom, kodo me kas les rigate. Ke kodo si kasavo cnoro, var me sim kote došalo, var me sim čačo, phenas ke došalo sim, las kadea došalo sim me. Ma o skandalo so kerdžila katka o baro pre kate, čačes trubul te terdžuvav vi anda servimo, te si kadea so phende sa kadala rom, me trubul, me korkoro te terdžarav ma man, romale, ande džela la khangerjaki, phenav tumenge sostar, me sim jek manuš kaj si ma bari, bari responsabilite ande buči le Devleski. Amborim si varekas maj bari, numa bari responsabilite si ma ande džela la khangerjaki, mange naj slobodo angla Del te hohavav, naj mange slobodo angla Del, na angla l manuš, angla Del, te kušav, te prasav. Ma angla Del ai kača džela haj naj mange te rodav me doša, čingara te kerdžon. Te thav varekas, te marel varekas, te kušel varekas, te prasal varekas, sar uni žene vi kado keren, naj mange kado naj slobodo, ai pala e responsabilite kaj phiravav, apsolutno na. No kerdžila jek bajo, ta kaj či rode le rom, ta thode ma trin štar žene ande kado baro bajo, ai kamav te phenav vi anave sakon, ai vi dav tume muro vorba. Ke kole manušenge bal anda šoro či perel kata muro njamurja. Kata muro njamurja, ke akana thode o rom varesoske nepat si ma man ando England, man naj ma ando England soske nepat si, ai kola si lenge njamurja, naj muro njamurja. Thode ma dui trin žene ande jek baro bajo, romale, ai či žanav sar te ankljav anda leste avri, anda kodo si te dikhav sar perel vremea amare pastoron anda sa Europa, terdžuvav hanci anda muro buči, ke musaj te čidav le pastoron, na ferdi l pastoron, vi la kumpanja anda Njamco. Kana phenav kumpanja anda Njamco, či bušol ternore šavoren, var glaticen, var romen kaj kamen te kerdžon krisake, romen si te čidav, ai te sim kasavo došalo, kamav akana te phenav tuke, Aladin phrala, rom kaj san ande Anglia, o Nje potol kaj Žukovsko kaj san. Čačo čo divano, me sim o došalo, aj me trubul te ašav tuke odpovedžalno. Kada žal o divano, čačes. Angladel čačes phenav tuke. Te sis akado čačes so phendea o Batulea, ha o Romolaci. Adžes, mange naležil pe tutar kado so phendean tu. Vi te mares ma, vi te šines ma, so či phendean ke šines ma, numa phendean ke odpovedžalno tuke si te ašav, na? No, phendean ke žal pa tute vastea so tu keres gaženca, raklenca, romenca. Haj žal čo čačimo ke vi mange trubul kado te keres, pala Kažik, pala Čoka Komarek, aj pala Batulea, aj pala Laci. Aj o Čompi, aj o kaver kaj sas lenca, o Bonkuš. Ande kado maj avel, Romale, ke považno divano phenav tumenge akana, ke kamav sa e lumnea o them te žanel, alarma pastor Stevo, si dželi kaj šaj mekav le, dželi kaj šaj thas tala pungo, kača džela, so von phende hale ma po trajo, na de džela romani, kade džela romani če bari džela te kerde rom kada, me but rom kerden. Ma de džela kangereake te kerde me sa kado so von phende. Čačes po trajo či trubul te avav servitoro. Anda kodo te žanav ke muro posledno gad bičinav. Na anda mande te čačuvav me pala šav. Anda e džela la kangereake muro posledno gad si te bičinav. Te či dav le phralen, te či dav romen. Te žanav ke o foro mekav le kaj Žukovske ke marel ma, aj lesko njepoto. Vi kodo lav pe ma. Aj si te či dav phralen, aj romen. Vi kodo phenav tumenge. Na te došarav me kodole šavores. Ke naj kathe ko šavoro kodo le kaj Žukovsko sa akana e džela. Ma te dikhas ando divan andre. Kerde me sa kadala buča so vazdea pe mande o Batulea. O Batulea, aj musaj te pomini vi lesko anav, o phuro rom, o kako Bujan. Jertin mange, kako Bujan? Kana av tu ando divano, čhandem tume, kola rom ande tu ando divano, ande vorba. Me dem tute duma, dem čašasa duma, na glatasa, ke pušlem la kon la, či šejs, phendea či šej ke kothe san paše, numa či birisardean te aves, žal tute, haj nel o telefono. Maj zuma dem duvar trivar te dav tute duma, numa šaj sana zainto, na, sas tu vareso te keres. Na ke me mangav te ankles mange tu anda e vorba pe kado lajfo, na, ke naj dosta kado. Aj či na či mangav tume ke tu san rom phuro ande če berš, te ankles tu anda e vorba pe kado lajfo, me či kamav. Divano si te avel anda kado, o Europako, pastoron si te akharav, romen považnon si te akharav me ka kado divano, manuš kaj si džinde ando Njamco, kaj si peske beršenge, vi šavoro ternimaca, vi romnja, te žanav ke muro posledno gad bičinav, Stevo. So kerde kadala rom manca. Akana vav hanci ka kodola duj trin romore kaj thode pe ande kado divano. Phendem tuke me, Batulea. De 2 časurea palpale so kerdean tu haj so phendean. Akana pačan ma, šavale, kumpanio. Bolda ma hanci ka e kumpania marel Njamcoski. Na meken ma, Romale, te hajiv, mangav tume vi, Romale, anda Westfalen. Phurea Roma Jani, žanes ke po čačimo le Devlesko, so birisarav, vi me žutisarav tu. Na but. Džidža, phrala, Romale. Te alaren ke sim došalo, me korkoro, da džesara me korkoro terdžuvav anda muro buči, sar pastori, ži puni či kleriva me, na o divano te došaras le romeske šaves te len tumenge tume čingar lenca, na? Či sim me kazavo dilo, na, sar, me aklav anda divano e tradav le pe tumende, na. Fer te dikhen o divano, midleng o divano so phende kodola rom. Phenav tumenge akana sostar si mange kada ziha ando divano ke či perel tume vorba. Ke man o Kažik ankaladea ma anda divano. Man o Marek ankaladea anda divano. Haj mure šaves ankaladea les, akana vorta phenav tumenge. O šavoro kodo anda divano avri. O šavoro so lahadea rači. Ke vo golo kaj skafidi ka muro šav, vo maladea mure šaves pervo. Haj pe kado phenav tumenge me akana sar žal Kris, haj dikhena ke kada žal le buča. Kris Romai phenav tumenge akana. Kodo šavoro bušol ande kodea vorba kaj gelo kaj skafidi mure šaveske, aj phendea ke dek berš aj dopaš sas le vorba ke vo si te maladžon. Aj vo si kadea ke maladžol mure šavesa. Aj vo si kadea ke hamisajlo ka muro šav. Aj vo si kaj maladea pervo mure šaves. Vo čačardea mure šaves. O Kažik aračidea pe armaja. Laci, žanas ke či vazdean tu, če phralen, te rimon ma, var te meskerin ma, ke žanav ke či des lenca duma, Lac. O Kažik, kasavo rom čačo te man ankaladea anda divano. O Marek mai phendea desa bari vorba. Le manuš le prosti, le dileče šunen, le godžavera šunen. Hai phendea o Marek, latsăi, či žanleam ke kadea zor žal o divano kado de baro, gândisaleam ke mudarda varekon le šavoro, avileam te dikas, aresleam hai dikleam ke nas o šavoro kadea malado. Sar avilea leske andel kan lendar, ke kasaveatar bari dželasăi. Hai dikleam ke nai kadea, latsăi, te vortosardanas xantsă fir koto, kamleam te ašas ve ame xantsă mai vortome, te na bušol ke avileam pe čingar pe tu. Am žanen tume ke kodola Rom si, muro bibeangă Rom, vel dui žene, muro kak si kodola. Soba tu lea? Roma phurea, kako Bujan. Tu kărdan muro Kris. Dik že kaj aresleam akana, hai me dav tu rația Aladin. Me dav tu rația, kadea žal o divano vorta sar phendean tu. Te si kadea o divano sar phendea o Batulea. Vi pa pastoro na le živtele, sar phendean, phrala, ko beng trail ande ma. Vi tut si tu pravo kadea sar phenes tu, te hutuis ma, te našaves ma. Ai so tu kamesa te keres. Jekh kuča džala ferdi, kerav tu xantsă korigir, kodola romnja nai mure šeja, ai či mure nepac nai. Ai me či na či anav, phrala, so žal tuke kote. Ma las kadea vi kodo, šaj rodes tu pe ma. Te si ke sar phendea o Batulea. Ke 4-5 džes mansa čidine ando gor. Te si sar phendea o Batulea, ke alearde le Rom, ke na le žil pe, palagail pe, me te mangav iertimo, ke vareso si ma ande doš. Te si sar phendea o Batulea, te terdžarav mure manušen, mure ženen. Te si sar phendea akana o Aladin, ke muro šav andea gažes. Vi pa pastoro šaj len ma tele. Vi tu, Aladin phrala, me šaj xav ča romnja ke papuči hai vi čire. Te avela ke kadea džela, maladžol pe. Numa mai jekh data phenav, ai na lela Batulea pe bari, te kamesa lela pe bari, ame či rodas čingara, holi pala tu. Vi kote phenem tuke, sako phenel kadea sar alearel, ai tu des duma kadea sar aleares tu. Hai kamav te phenav tuke vareso, phrala. Kerdean jekh skandalo anda ma. Tu, a o Laci, o phuro Rom o Bujan, pečarden ma. Soin ko Rom ando traio či kerda Romeske, kodo tume kerden mange. Me či sosko Bujan či manglem ando divano, me či sosko Batulea či manglem ando divano. Hai phenav tumenge akana sar Romale kerdžilea kadea džela. Kado si Stevo, phrala, pastorure, te alearen ma. Žanen tume kana godi maladžol problemo, mai sas ma man problemo, ure me akara pastoron. Kado divano, Aladin, te ašunes mišto te žal ande če kan, phrala, ke sar phenes tu ke me si te ašav tuke odpovedžalno. Vi tu mange ašes odpovedžalno ande kača vorba ke phendan, ke phende le Rom, ke či davas ma divanoske, ai či staraisajle ma, či trade mudras Romen ka če kak. Me ka če kak sa, našči me te tradav Romen, phrala, ke nai če kakengo savorengo kado divano. Kado divano si le Kažikosko ai muro. Le Kažikosko šav hamisajla ka muro šav ai maladja les pervo. Me sar ašundem kado divano pala e kangeri. E pervo džela so kerdem, thodem o vas po čompi, ko čompi predigatorolo. Hai manglem les čompi. O šavoro hamisajla ka muro šav, maladja muro šaves, vi muro šav areslja les. Ža dik bre, te ašadžol e džela, kastaren pe le šavoro ando foro, hai mudaren pe. Kodo šavoro, vi o kaver si muro vero, sar muro nepoto te avel, ke pe 20 bers sim lestar mai phuro. Le Kažikos ame traiv sar phral. Hai tradem les ando volle Vertrauen. Ande sa o pačamo, ža čompi. O čompi te či le me ke kasavo baro divano, ke nai či sosko kado divano baro. Kamlea o Batulea te kerel anda leste baro, ha o Laci te ašen but Rom Krisake. Eta dik so kerdan mange. Atunči phenem, pi te ža, čompi. Ža fardi. Ža lolea, le servitorea la kangereake. Ke me či tradav manušen, phrala, kaj si o čoro kaj del duma pal lengo muj o beng. Me kana tradav, tradav pastoron, ai te avela te tradav, tradav manuš kaj si prinžarde ande kumpania, ando narodo, ke si Rom divanoske, žanen so te phenen. Ma aleardem ke nai kasaveatar situacia. O Kažik si sar muro phral. Tradem strazom le Romen, ke kotar sas e džela kilometero. Le Rom o Drazu gele, či jekh časo, či duj, či nakhlea, či trin. Hai phendea mange o čompi. Phendea mange, Laci, mai trubul ma dui trin žene ka divano. Ža čompi. Mai trubul ma muro phral, mai phendeav o dui trin ženenga, anav les ke veri. Žan, šavale, te ašel kado bajo. Musai te phenav tumenge, Romale, kaj mothon godžasa. Po godžasa trubul o manuš te del duma, na, so ramome si ke di lenge voja te keren so kamen, ai le godžaver manuš trubul te ašen. Ap kadea si, aleardem me ke nai kasavestar baro bajo, lesko šav maladja mure šaves. Pervo, vi muro šavale, lea les, les, sar kamel les te bešel te mudarel les. Hai inke me tradav romen te ašavav o baio, či dav les andi kumpania, či dav les ando muj la kumpaniako, či kerav či užitko anda kadea džela ked na hamisailo ka muro šav, ke muro vero si. Hai pe kadea džela aliardam man o Batule hai o Bujan ke me sim o došalo. Hai me trubul te lav garancia, hai pe mande arakhena 50.000, hai te mai kerav, hai muro njamon te ašaven. Hai ke kado mandar na ležicaile te mangav iertimo. Kerden, šavale, bizabrazia so inke o Rom romeske či kerda. Vi kodo, mai avav ame kaj vorba, mai avav ame kaj vorba. Žanglen kon si palal zeja kodole romeske. Ke te kerava kadala dželi. Te on mal rom ando baio. Phenav tuke sar žanglen, ke phendem mai anglal. O Kažik man aliarda ma, ke phendem leske: Kažik, aliar, na či me te mangav iertimo, ke aliarlen šavoro falš. E te aliarda la lesko džepoto akana. Pe kaste te rodas kada akana Batulea. Ašun so phenav tuke, prala. Aufgeregt sim, nervozo. Ma rudži ma ka Del te del ma o Del kamimo ai mila ando ilo, prala. Ma andean ma ande ek punkto so inke o rom ando traio či andeas ma. Me tut ande čisosko divano či tradem, ai phenav tuke akana vi vorta sostar. Na te rimov tu, o Del džanel. Na te rimov tu, phenav tuke o čačimo te aliares tuke hanci. Hai sa e kumpania mare le Njamcoski, mangama tumende, romale, te ašunen ke či da me napoda duma hai dilivanes. Inke šora, prala, tu krisa hai divanurea či kerdan. Sa nas kal krisa, akana kerenas le rom pe tute krisa. Hai vi tu lats na holiavu, prala, tu san rom terno sa kasavo sar sim vi me. Tu či san rom, prala, krisako hai divanosko. O rom o phuro, o kako Bujan, kerel divanurea, lel udžalurea čačes le Kažikosa, le romenca, rom vesime, rom džindo. Ap či aliaren tume te aliardemas me ke si baro baio, hai muro šav šibisailo, hai kerdam baro baio, hai planurea, hai marda les muro šav, hai hamisailo leste muro šav. Me le Batuleas trademas, te pečil mango Batulea le divanurea. Ke ma nas kaste tradav, e? Ma nas mange lažav, sas mange katar o Čompi te phenav na an les. Odrazu pe diminiac phenem leske: Čompi, na holiavu, prala, phenem tuke, Čompi, rajkanes, dik kaj andean ma, Čompi. Hai manglema tute, Čompi, rajkanes, ke lažav sas mange tutar. Čompi, ki sailem, Čompi. Me tradem tume. O pervo časo. Hai phenem: Čompi, ki sailem. Iertisar mange, Čompi, šaj tradava avre romen, var dikhava so kerava, na mai žan tume. Phenav tuke sostar phenem na mai žan tume. Na te na pečin o baio, ke aliardem ke vužem bzil o Čompi, o kuko kavero, o Batulea. Ke vo mande či mai avilo te ašunel divano. O rom o phuro, o kako Bujan, me lesa či dem duma, vo mande či da duma, vo či pušlja, vo nas kote ka divano, sar šaj šinel vo kasavo baro divano. Ke na ležil pe me te mangav iertimo. Te na ležil pe ke me či dem ma la kumpania ke 3-4 džes, kon phendea tumenge kado? Ke me či dem kumpania, ke muro šavesa gažo sas. Kastar ašundean kado? Kadea žan le divanurea, kadea žan le buča. Apo mekas, dikhen, de 4-5 berš mekas, sa l rom meken pala tumende. Han klistea, 100 čingara, hai 100 mudarimata, romale. 100 čingara, hai 100 baiurea anklistea anda kadala buča le čingarenge kaj keren le tume, e kumpania kaj mothon tumenge. Ai rudživas ma ka Del te na perav ande kasaveatar džela. Ke deam ame duma sa o Njamco l rom, ke si duj, trin kasave grupurea kaj potrafin te keren kadala buča. Na sa o Njamco, o Del te arakhel ai te firil. Sa o Njamco daral tumendar te na perel ando problemo te keren bange krisa hai kadalendar dželi. Hai kadea vi me sa kadea firisailem. Anda kodo phenem, no, no, me či mai, me dikhava sar kaj kerava. Na ke me šudem anda baio. Me tradem tume sofort. Kana aliardem so keren, po Tonband dem tume me auf. Na mure šave, me. Ai phenav tuke sostar phendea o Batulea kuko džes le manuš le bange le čorlen po Tonband te khalaven, na te khalaven manuš. Kana aliarav ke khalaves ma sar ta kerden man gažes. Lem tume savoron po Tonband opre so phenden. Rekordec san so phenden. Phenden ke či denas ando gorko le romenca, ke 10 gone sas le romen divanurea, daba so phagen le romen, hai trubul džes mai te meken, ke o šavoro mardo, dukhado, Marek phendea ke nas kadea džela. O Marek phendea ke kerelas o šavoro phireasa, duma delas, nas kasaveatar bari buči sar so čačimo. Tume phenen ke musai te mai meken le romen ek džes duj. Kadea lunžilea Aladin e džela, muro phral. Te si kadea so tu phendean, phenem ča romnja ke papuči me te hav le vičire. Hai kada te avel sar phendeam tu, te katuiz ma, te marez ma, te so tu kamesa kodo, te keres mansa i che phral, che neamurea kai pominisardan savoren. Hai vi, pa pastoro, me tergiuvav te si kadea djela chachi. Ke so anden pe mande, inke manush ando traio po manush chi anda. Te na alardenas. Akana avav ka Bonkush. Bonkush, dem tu sa djes duma vere. Hai phendem tuke, Bonkush. Hai ke gelem sa phendem privat, phenav tuke, Bonkush, kam chi alares ma, Bonkush, ande vorba, ka rom sine pot si palal. Te alaren al rom ke me mangav iertimo, hai me sim so doshalo. Hai chi sim chaches, ke vom phenav tumenge akana kaji kai marek so phende. Ke me po video tav le so phende. Janas ke nai kadea, numa bari kumpania si musai te das le vareso, te skipis lendar. Anda baio, but man te skipin ma tumendar, ke vel rom anen gone, anen djeli, anen bucha. Tumen man kadea zor te pecharen ma, te rimon ma angla sa e lumni, angla sa o them, te keren anda mande, shavale, kasaveatar bucha, phenav tumenge sostar, ke pastoro sim, ke vi kote phendan bature, tu pastoro san, trubul te keres. Ola tsi phendea vi el Hristos marde les po trushul. Apxel var te avav pastoro, vor te anda kodo ke sim pastoro, arachi tlomachisarde mande sa e kumpania. Hai phendem, romale, naschiv te mangav kate, me te mangava iertimo, len ma al rom na poda. Hai ginin le rom ke doshalo sim, hai vorta kodo kerden mange. Ke sar thodean ma batule akana, hai phendean ke na lejilas pe, ta thodea pe el kajikosko nepoto. Thode pe el romeske manush. Eta dik sar phara djel o divano, dik chingar kai keres. Dik kako Bujan ji kai dostompisardan le divanosa. Phendem raikanes batulea, ker tu korigirn, muro phral. Me kav tuke vremea shai, chi alardem mishto shai, chi phendan mishto shai, ginen kaver fel ola vorbasa chi kerdan, na? Che ek chaso chi na chilea, ta avili pe mande iake bari. Avili pe mande iake bari. Hai anda kodo phenav tumenge, shavale. Ke kasaveatar djela me ande muro traio chi diklem, ande muro chachimo phabuvav de dui trin bersh. O Marek phende arachi, a kedan love, kana dan le love, doshalo san, kedan le love, na, Marek, vere, phrala, var sar te mothav tuke, phenav tuke kako, te na kholeavos pe ma. Var papo, so tu kames. Mai shunean tu e vorba de te skipis kata baio? Mai shunean kadea vorba, ke si kasavendar djelia, kasavendar rom, kai den univar te skipin kata muio jungalo, kata baio, mai shunean kala djeli? Vorta tu phendan mange kodea vorba, kana dan mande duma, bre, te skipis kata shavoro, ke drabare o shavoro. Hai me de mande muro chachimo na do dilimo, na. Me janglem ke kados te avel. Kana tradem la kumpania, kana ka kajik. Le chompes, le fardes, le loleas. Kadalen me tradem, me kule romen chi tradem. Vona mai palal o chompe anda le ando divano, blajevestar phenem jan. Che ek chaso pala baio hai nas. Ek chaso pala baio hai nas. Vi pe koda jilem doshalo. Ke chi tradem le me, adjes phendea o batulea, na is tumenge, romale, ke o kajik akharda me, o kajik tradea pachea te keras. Amenge phendan mai anglal ke trubul te jukres po kajik, ke djes dui so de sastole lesko shav te dikes so si anda djela. Me kadolem tume poton band. O fardi sas tumensa le tsignosko, vi vos te avel akhardo ka divano. Hai mangav tumendar, shavale, iertin mange ke chaches, na pe djela pa dad, pa rom. Bute romenge glati marde pe, shavoro marde pe, ke nai kado chistosko baro baio. Ma so kerde kadala rom. Kon chi janel le rom andal thema. O rom kai thodea pe akana o Aladin, shavale, rom chacho, so phenel kodo kerel. Rom zuralo sar kai phenel. Hai me mangav tutar, Aladin, iertimo, phrala. Ke chaches kasavo choro sim sar phendean, kasavo dilo var politikanto so phendean mange tu. Me salav pe ma, tu janes ke me sim rom kai firi ma kata baio, phrala, trubul te avav dilo, nu sar aleres. Lam ma me tusa, kadea sar phenes tu. Me chi lam ma tusa, me chi rodav te dav cho divano po hohaimo. Ai chi la kumpania kai chi dava, chi tav le te den tut po hohaimo var che kajikos, ai le marekos. No. Me chi dav kumpania romen stepenni anda neamtso, ke inke si kadalendar rom but. Na rom kai inke chi kerde divano. Chi dav sa le rashan anda neamtso, Mangav amare phrales o Stevo te avel, le phralen anda Francuzo te aven mangav, le phralen anda Belgia mangav te aven. Ai ži pa atunči terdžuvav Franci anda muro buči. Mangav ma tumende, phralale, kristijanurea, pastorurea, na rimolne konik, či muro njamurea, konik te na tromal tume o Del či pe kodo kan te na soven. Anda muro žene. Te mai phenen lenge vorba palpale. Pa kola rom kaj nai muro džala kolenca, so su tut ande Anglia, phrala, kola romnja nai muro njepac. Kola romnja si muro vari, kaj me či dikhav le de 34 berš. Kodo si čiro problemo var, či anav kasko, kodola dikhlem le kaj Žikoski šeh, či anav le, me de but berš či dikhav le. Dikhlem la panača, mai dikhlem kana sas kathe romni bori, muro vari si čačes, mai but džanes le tu sar me. Ai kadeaste či dav le pastoron, mekav uni džes, na kurke, na. Mekav trin štar džes, dikhav sar malavel le romenge. Mangav tume, šavale, te žanen, kako Bujan akhardo san ka divano, kako. Na te ankles ande vorba, te phendan, phendan, či phendan, či phendan. Telerdan ma ke do šalo, trubula te des podstava pe so, te arakhlan tu ke naležil pe, ke me trubul te mangav katar l romi iertimo, musai pe punkto, pe podstava te avel, na, ke kado si kris, kado si divano, ke nai kasaveatar džel arakhlan, ta dikh so tu arakhlan. Dikh o baio akana o baro kaj avel pe mande. Žal kodole romesko drom le Aladinosko, čačes phenav anglo Del. Žal lesko drom, pala kodo so tume arakhlen, žal lesko drom. Na te les pa ma te na mudarel ma rom. Na, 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 te me kala figli migli či karav. Anda kodo si kumpania. Tu muro divano či ašundan, tu mande či telefono či dan duma. Či anav te sanas kothe, tu pal telefonurea kerdan kado, te kerdan sar phenen von, ke či anav, na či te kova. Pe tute me či lav či soski holi, tu san rom phuro, ai žanes ke kamav tu, nai kode džela. Numa, trubus ka kado divano te aves, lava mange vreme, gal kana avesa, makar kothe tute ando foros te kerav, kothe te avel tuke mai paše te šai aves, mangava romen anda e kumpania amari, anda sa l kumpani. Ste mangav romen, ste mangav romen vi pa Westfalen, vi anda Hamburgo, le Zalatojes, le Babačes. Ai sa amare pastoron, anava romen anda l thema, ke naščil pe mande kadea bari plama so kerden, romale, te ašel. Hai te ašela, vi pa pastoro šai len ma, vi šai kerel manca kado Aladin, so vo kamel, o Kaži, leske mekav o foro. Te si, ke kadala dželi sas mandar so phendea džes o Batulea. Hai o kaver rom. Nais tumenge ke ašunden mande, iertin mange ke žanen ke šora či mai nervuisaile me, kadea na ferdi kaj kamera, či kadea kere. Ma kana zbal varikon, ka muro ministero, kadala roma zbade, ka muro ministero international. Dine ma čačes gata, angla Del o sfinto. Kadala dine ma gata. Aliardem, či hohavav tume, po Del phenav tumenge, phejale, phralale. Rudžin tume anda ma, aliardem ke o dušmano kerel pa uni žene buči, pa lengo muj del duma. Hai phenem la familia ke katkar či skepiv, katka si džela bengeski. Ai mangav tume, na respektin ma man, na džinen ma man. Katar o Del o sfinto daran tume. Daran, romale, katar o Del. Ka kado divano te trubul, al Kažikosa, le Marekosa karav, ke kola rom si muro kak. Le Marekosa, le Kažikos te karav. Nai musai te avel nišavoro, či muro, či lenge. Te marena pe, muro veris, muro phrals, nai bari džela. Muro šaves. Vi lens te karav ka divano. Te man o Kaži ka ankala dea man anda divano, man o Mare ka ankala dea man anda divano, o Batulea kamna te spidel man ando divano, ke kado sas kaj phendea trin štar džes gelea. Anda kado, ke či mekavas ma pe kadala leske vorbi. Hai phenelas, marelas andre, o Bujan potverdžisarda mange kado divano. No kadeaste kerav, ži pa atunči ma nai live mandar, či katar mure šave, či komentaro, kanč, sar kaj phenem le romenge ande l thema te žanen, phralale, ke baro skandalo čačes avilea pe ma, čačes dešetonengo skandalo avilea pe mande katar kadala rom. Vi ando bank sim, vi o bank ande ma, či servitoro či sim, či pastoro, hohamno, muro šav marel pe, gažes ande, arakhles ande, planurea kerden pe l rom, marenas le rom ande muro šoro trin štar džese, mangav iertimo, dem 2-3 mii ka kodo šavoro, ke do šalo simas, me vi pe kodo kerdem plano, Či davas ma vasteske, či tradem romen, či halea ma i griža, me vazdem mure phralen de 2 berš te rimon le kažikosa le marekos. Haj či manglem irtimo kataro mo kažik, kataro mo marek, čačes, žal pe mange kadea sar phendevon. Kasavo skandalo, pe ček pastoro inke nas, pe ček predikatoro nas. Maj sas pe l Rom jekh džela, halea pe varekasa, sporisajlo, xoxadea, cipisardea pe varekasa, sas. Kadala maj sas pe l Rom, terdžardam le po 2 šon, po 3 šon, po 1 berš, no ka čače so avilea pe ma. Total, total. Toveres ando šoro šindem, a na? Ma naj katar te ankleav. Si jekh Del baro, si jekh Del žuvindo. Haj čumi dav leske vas. Haj leske pungre le Devleske, le Svintoneske. Si jekh Del kaj marel pe anda amende. Si jekh Del kaj marel pe anda amende. Haj ande kodole Devleske vas tham ame. Haj dujto, vručima tumende kal Roma amare anda Njamco. Na ke muro bajo si romale. Ke naj kate pa bajo, ko bajo, o bajo kažik pečisardam o bajo, vonintajne thode pe adžes bušol. Me o kažik pečisardam o bajo, kodo so osobno. O bajo so keren amenge kadala Roma ando Njamco, romale, ka džes mange, te gara le avreske, te gara le tritoneske. Či phenav kado akana ande holi, me angla kodo phenem le Romenge privat kado. Haj avel Rom mange, le Rom le godžaver. O časo phirel. Či bešel sa pe jekh numero, phirel. Adžes tuke te gara mange. So uni manuš keren ando Njamco, romale, si bizabrazija, zumaven macht te len. Macht pe mande linela. Jo. Ke te lino sas la pe ma sar manuš. Haj dide me ka avling o foro, kaj rakhen ame, maren ame, prasan ame, kušen ame, sar kaj kerde. Ke maj avile mange 100 telefoja, vi katar lenge romnja, vi katar lenge šave. So či maj phendem me akana, ke leski romni muro bibi si, na, me ka vi kodo tala pungro, vi kodo dea ma porcija. Aj ta kadea, žal džela, ke te len macht, kad ka len macht, pe l pastorea, pe khangeri, pe mande sar servitoro, no kadea džela phenem muro gad te bičhina, či dav romen, či dav. Me či rodav te dav le me došaleja thade. Te ankalavel o Del, si kadea džela so vom phende, var naj. Atunči, phrala Aladin. So tu kamesa, phrala, me zgodžima kodo tut anda mande te keres. Sar kerdean akana pa kola inke ciga sas, 10 var inke maj te keres. Anda maj vi tu kažik, aj marek, aj vi tumare romnja, aj tumare borea, aj tumare šave. Savore. Aj ave o Batulica inke opral. Ašen Devlesa. Anda muro njamurea, anda muro familia. Konik te na del le anglal. Konik, kanikas, egal so kerena, stramo, videorea, meken le kadea, po Del phenav tumenge čačes. Ke pa 2-3 džes, höchstefall 4-5 džes, so diastarav sa le romen, či dav manušen, aj dikasam, na o divano kado, ke naj kado kasavo baro divano. E džela, si me kodo so vom phende, kerdem me kadala dželi, vor ke vazden le mange te thon mange ando šoro. Ašen Devlesa.